He kaʻao no ke keiki hoʻopāpā. Helu ʻekahi. ʻO Kānepōʻiki ka makuakāne, ʻo Halepākī ka makuahine. ʻO Kapalaoa naʻe ka inoa maoli o ka makuahine. Aia nō ia wahi ma Kona ʻĀkau, Hawaiʻi. Ma laila nō kahi i noho ai ʻo Kānepōʻiki me Kapalaoa, kāna wahine, a ua kapa ʻia hoʻi ka inoa o kekahi ʻāina ma ka inoa ʻo Kapalaoa, ka makuahine hoʻi o ka mea nona ka moʻolelo, ke keiki hoʻopāpā. I ka wā e noho ana lāua ma kahi i haʻi ʻia aʻela ma luna, ʻo ke aʻo i nā ʻōlelo hoʻopāpā kā lāua hana. ʻO ka wahine, ʻo Kapalaoa ke kumu, a ʻo ke kāne, ʻo ka Pōiki ka haumāna. I ko lāua aʻo ʻana a pau nā mea hoʻopāpā i ka loaʻa i ke kāne a me nā mele o kēlā ʻano kēia ʻano hoʻopāpā, a koe wale nō hoʻokahi mea hoʻopāpā, ʻo ka helu ʻana i nā pae moku i ʻoki ʻia e ke kai. ʻO ke kumu naʻe o ko lāua aʻo ʻana i ka hoʻopāpā, no ke kuʻi aku o ke kaulana o ke aliʻi o Kauaʻi, ʻo ia ʻo Kalanialiʻiloa, i ke akamai i ka hoʻopāpā. No laila ʻo Kānepōʻiki i koi nui aku ai i kāna wahine e aʻo i ka hoʻopāpā a mākaukau, a laila holo i Kauaʻi e hoʻopāpā ai me Kalanialiʻiloa, ke aliʻi puni hoʻopāpā. A ʻo kāna hana mau nō hoʻi ia i kona wā. A he nui wale o ka poʻe i hele e hoʻopāpā me ke aliʻi o Kauaʻi, i haʻi ʻia aʻela ma luna, akā naʻe, ʻaʻole o lākou mea i lanakila iki aku, ua pau wale nō i ka make iā Kalanialiʻiloa. No ka mea, ua hoʻohiki ʻo Kalanialiʻiloa i kona kānāwai penei, ʻo ka mea e aʻo iā ia ma ka hoʻopāpā, E kālua ʻia ʻo ia i ka imu. A moʻa ka ʻiʻo, a ʻo nā iwi, e kūkulu ʻia he pā no ka hale o ua aliʻi nei. A ʻo ka lauoho o ke poʻo o nā makaʻāinana o Kauaʻi, ʻo ia ka ʻaha e hō ai ʻo nā iwi o ka pā hale. A i ka wā i hoʻomākaukau ai ʻo Kānepōʻiki i kona wā e holo i Kauaʻi, he hoʻokō nō i kāna hana i aʻo ai, me ka manaʻo nō naʻe e lanakila ana ʻo ia ma luna o ke aliʻi kaulana i ka hoʻopāpā. A iā Kānepōʻiki i hōʻili ai i kāna mau ukana a pau i luna o ka waʻa, kauoha ihola ʻo ia i kāna wahine, penei, Ke hele nei au e hōʻike i koʻu akamai āu i aʻo mai nei. aʻo mai ai iaʻu. Inā nō hoʻi e pā iaʻu, hoʻi mai nō hoʻi wau. Akā hoʻi, i hoʻolohe aʻe nō hoʻi ʻoe, a ua make ʻoe, a ua make wau, he nani make ʻana nō hoʻi ia i kāu mea i aʻo ai a mākaukau. ʻOiai, ʻehā wale nō hoʻi ʻoukou i ʻike i kēia mea o ka hoʻopāpā. ʻElua ʻolua nā kaikuahine i Hawaii nei a ʻelua ʻolua kaikuahine i Kauaʻi. A ʻo nā kumu nō hoʻi ia a something. Can I see? A ʻōlelo akula ʻo ia iā Kānepōʻiki, kāna kāne penei, E aho paha, e holo mua aʻe ʻoe i kou wahine i Hilo, iā Kalaoa, no ka mea, ʻo lākou ka poʻe o mākou i aʻo mua ʻia me ou mau kaikunāne i ka hoʻopāpā e nā mākua o mākou. Maliʻa paha, aia iā ia kekahi mau mea i koe, ʻoiai hoʻi ʻo ka hānau mua ia, a he muli loa wau. ʻAʻole ʻo Kānepōʻiki i ʻae aku i kā ka wahine mau ʻōlelo. ʻO ka paneʻe akula nō koe lā i ka waʻa a lana i ke kai, a eʻe aʻela aʻela a kau ma luna o kona waʻa, a pane maila i kāna wahine, penei, Ke noho lā ʻoe, a i hānau ke keiki a kāua, ʻeā? E aʻo iho ʻoe iā ia i ka hoʻopāpā. A i pau hoʻi kāu wahi i ʻike, a laila e hoʻouna aku ʻoe iā ia i kahi āu i kuhikuhi mai nei iaʻu, i kōkua āna hoʻi i Hilo, ʻo ia ʻo Kalaoa. A pau hoʻi something ʻimi aʻe iaʻu, ke lohe hoʻi ʻoe ua make wau. He mau wahi ʻike aʻela nō ia, ke holo nei au e aloha auaneʻi. ʻO ka holo nō ia o ua ʻo Kānepōʻiki a pae i Kauaʻi, hoʻopāpā nō hoʻi me nā kamaʻāina. Nā kamaʻāina mai, ʻaʻohe kēia i pā. Naine aku hoʻi a ʻaneʻane lākou e pā, pēlā lākou i hoʻopāpā ai a hala hoʻokahi pō, hoʻokahi ao. Make i nā kamaʻāina, Kalanialiʻiloa mā, no ka nele ʻana i ka mokupuni ʻole i ke kai. Kālua ʻia kēia i ka imu a moʻa a ʻo nā iwi kūkulu ʻia akula i ka pā o ka hale o ua aliʻi nei. Eia hoʻi, ua mahalo nui ʻia ʻo Kānepōʻiki no ke akamai, ʻaʻole kekahi kanaka akamai i ka hoʻopāpā i ʻike ʻia ma mua aku i like me ia. A ua ʻike aʻela ʻoe e ka mea heluhelu ana i ke kumu i puka ai something moʻolelo no ke keiki hoʻopāpā no ke something a ka makuakāne i kāna wahine. Inā ke keiki kāne e ʻimi aku i nā iwi ona. Ma neʻi, e ʻōlelo kākou ma, no ke keiki hoʻopāpā nei, ka mea nona, ka mea hoʻi nona ka moʻolelo. I ka wā i hānau ai ka makuahine, I ka wā i hānau ai ka makuahine ka palaoa i ke keiki, a ʻike ihola ʻo ia he keiki kāne, hoʻomanaʻo aʻela ʻo ia i ke kauoha a kāna kāne. Hānai ihola ia i ke keiki a nui, a loaʻa iā ia ka pane ʻana i nā huaʻōlelo, a hoʻomaopopo hoʻi i ke ʻano o ka ʻōlelo. Hele akula ua wahi keiki nei a pāʻani me nā kamaliʻi. Amuamu ʻia maila ʻo ia e ka poʻe keiki me a makua kāne, penei, Kahi ʻōʻā makua ʻole, kahi ʻākēkē makua ʻole. Pēlā nā kamaliʻi e amuamu ai iā ia nei no ka nenehu, oh, no ka nenehū o kahi ʻōpū o ua keiki nei, ua wahi keiki nei. A ua lilo ka inoa mau ia i nā kamaliʻi a pau o ia wahi, ʻo ʻĀkēkē makua ʻole. A no ka naʻauao iki ʻana aʻe o ia nei, hilahila ihola kēia no kēlā mau inoa pono ʻole i haʻi ʻia aʻela ma luna. Hoʻi akula ua keiki nei a hiki i mua o kana makuahine, ka palaoa. Nīnau akula ke keiki, And I cannot see that. That's typo. Hmm. Something, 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 koʻu makuakāne. ʻŌlelo maila ka makuahine, ʻAʻohe ou, ʻaʻole ou makuakāne ua make. Make i ke aha? wahi a ke keiki. Pane maila ka makuahine, I make i ka hoʻopāpā. He aha ia mea? wahi a ke keiki. Pane hou maila ka makuahine, Pēlā iho a aʻo aku au iā ʻoe. A mākaukau i ua hana lā aʻu i aʻo ai i kou makuakāne. Aʻo ʻia ihola ua keiki nei e kona makuahine e like me ke aʻo ʻana i kona makuakāne, a mākaukau, a ʻike, a akamai nā mea hoʻopāpā a pau, a ʻike ihola kona makuahine ua walewaha wale i ke keiki ke ʻano o nā ʻōlelo hoʻopāpā a pau. A laila hoʻomākaukau ihola ʻo ka palaoa no nā mea kūpono i ke keiki ke hele i kahi a kona makuakāne i hele ai e hōʻike i kona akamai i ka hoʻopāpā. ʻOiai ua ʻū ihola ʻo ka palaoa no ke aloha i kāna kāne, no ka make ʻana i kēia hana a lāua i aʻo ai he hoʻopāpā. A ʻo ke kumu nui nō hoʻi ia i aʻo ai ʻo ka palaoa i kāna keiki a akamai i ka hoʻopāpā i mea e kū ai kona makaia a me ka minamina paumākō i kāna kāne.